Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün de yine bir makine videosu ile karşınızdayım. Ama bu makine AVM'lerde olan böyle oyuncak makinesi var ya. Şöyle kollu falan bir türlü para atarsın çevirirsin sana oyuncak vermez ya sinir krizi geçirirsin. İşte o makine yaptım ama bu makine doğru düzgün veriyor. O zaman şimdi bakalım. Para atıyoruz. Attım arkadaşlar. Şimdi çalıştırabiliriz. Hangisini alsam? Aha bunu alacağım. Bip bip. Evet şimdi alışını izliyoruz. Attı gördüğünüz gibi. Şimdi de alıyoruz. Peluş oyuncak geldi ahtapot şeklinde. İsterseniz bir daha yapalım. Evet bir daha yapıyoruz. Para. Bip. İşte o sinir patlaması makine vermedi. Şimdi bir daha deniyoruz. Dedim sana makine. Hadi bakalım sizce olacak mı olmayacak mı? Ben olacak diyorum. Al hadi. Yapabilirsin. Evet verdi. Ayıcık verdi. Böyleydi arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. 34 aboneyim şu anda. Neyse arkadaşlar. Şunu şuraya koyayım. Gerisi ne? Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.